nekero tukurigereria gose ko egeria nekero tukwigerania amegerio yikiga ase amekwigera kwa rero nigo tore ase kwigera kwa 10 ase ekeng'ese kia gatatu kiuma koyega muna twakoriera eira eikelingi twarigereti wiki eria twanyarete koba tukurigereria ng'ana kituramenyere ne richi living the law komenya richi ekiagera gwetera richi keria na riri guide ni ba day to day living une signpost okoro kinga chiangu jasike tokogenda ekerore ge okoro kinga aiga you are not well dressed kwanyara ko gwechoka richi kona riroria ensenjere kabire yo na origo koinyoringa idolatry yabeire o nyasata eto musasi mera we o kaninga this how it is injustice ekere koba ngakie garu kwarwaniri yo mino ingige kunyara ko yo kobwati so ya koro ge actually it is a road map watu watebete ichi koniri ko gandego sure into to gandego ne signpost ichi ko karore ngeli ugonjoro abukoligereri gorore it shows you okoro kiasi kiwenda gukora ugutaka gutigoti ani engabone karaga ngataye imbo etaye imbo be ugutaka ko change ugutaka gwetiga tigebe keragi gebwatio toire tikere nyos eri chiko na modirigo rigo tebinga aigambo bore lakini last week gento kende ngari kiarengo geke yani ngawetanya machikanya sae aete musa abaisi alimba gwata yaba mang ngorolos adanga Mkate ga kondusiriso Rusi na sigueris ka kondusirino nanya lingo kandusi aba jenge bya so mba gwata samorolos chaba mentetime asoka menya kwa bono bagi magwa kinya sae akabachika akabatabinga bono wikira itoko nyara kamenya ngenje wikebe nga aye onyoyo goko eurose orwa mwino mwali ororonda kareki abuters ogo ko uregoti maine shati Rodar bus. So ya bate me que bolike. With igora ya revenge. Thank you Pastor Francis Ndege Anonsia Surin tukuruche. Tuko pamoja mnatokwenda Kurugabo Evans Murumba on the other side ekero akogenda. Mike Wills nya kororo korante tubekerega tugumurisio yonde nsemerie ndenkayare. Nengenchito bateba litkoria rero gotokorigereria richi kori okubwatana koria. No boroso bwae mari twateba nga the motherboard kana kurugabu ekito chikorigereria ritukoriria kartukoriye kurase tabu gyoko nganya 24 kemungo kya bitatu asigesonga wateba nga elio Musa so Moses came and told the people it was the Lord capital LORD the Lord goteba nyasaye and all the judgments and all the people answered with one voice and said all these words we the Lord has said we will do. Ni Musa agacha akabatebia manganaria nyasaye amotebetie na judgments naki. No kugambirwa abantu baliye bonse bagakwana n'eriyogi elimo bagoteba amanganaya onsi nyasaye akwanire nto yakole. Akaro mo sani omonaro kulika akateba nga mbuya koba abamo kubwa kobam. Am I communicating? Yes. Biya koba abamo kubwa koba amo. Singen chotua saba gondigetie ngarigani murumba asole nabogo tukwania nekarwa tukwanirie ogende while you are away we prayed that tuatako chaking engine daring engine ngao wekatoga ndo kuchia karibu murumba. Happy day. Last time we meet a new pastor. I learned we were concluding a camp meeting somewhere. Yeah. Studio Tuatato, Koluago, Kagenda Millennium. We had a good worship AMR. Sure. I can attest to that. Ekaro tuwekera karioga ke Mike Wills ekero tumuigo na intu.
sisi. Mbuya mono Malaysia. Karibu asingencho lero kwa hapa twara koligire lakini ndio watokire, that's good. Nga kisiri bwetia kata. Morubwa. Ewana bwana. Oiga karibu kego Mike, ekero sina ba chute no motigo rero moto embiole. Ora singencho itirafu iyo bono tuchake rasmi. Gozikere sentwaga koibu bono batoko iyo. Network ya era kego. Miole. Wow. Tanya ko. Mbuya mono asingenje lesson una twanyara ko batoko ligereria wiki elia twaligere tingana kitoko nyara ko batoko menyera lichiko liko nyara ko bali ko torokia a direction. Twanyara ko batu go pay. There were two issues. You either pay or disobey. You love your friend, nyasa wanje so there was that love nyasa go just story na ana ke ko akurri chikeriga amono wanja na kolia into wanja na into ase intwe. So wiki ga abato go chikoligereria igoro ya okobwatana amona the blueprint yo ko nyara ko itwaligere rubuna ne matterboard yo ko round sketch ye sanctuary na kigo ko nyara ko bage korrekana igo ekifungo kigo tora ego kere Exodus 24 ekifungo kya gadato ekimukata soma sege songo nga. So Moses came and told the people all the words of the Lord and all the judgments, and all the people answered with one voice and said, all words which the Lord has said we will do. Meaning they will obey the instructions. Anchera someke usin. Musa akagenda gatebya abantu amangano nsi ayo munene akwanete
amachiko ayonsi abantu bonsi bakamwiraneria aserio gierimo bakabora amang'ana yonsi omonene akwanire inatoyakorere meaning na baeta ugochika ng'ana kigogokonyara kobaga okobwata no gochiko koiga konyara kobaga koba okobwata nagago actually ekera tokorigereria ase bicha gago na banyarete kobaga gochora sketch na kikonyara koba geakorekana ne sketch yega ebinto mbiroro bibekire eyo akorokia about the sanctuary. Actually, it was not so necessary. Igochiga igekara tugosaga gutigati ntorigereria egetabu ikiga amona amanyinga na kikonyara koba egekoba alafu ntonyara koba tokoranga ngaki ekoba asokomorra nyasaye ntorigereria chinguru chioko igwera na ande finally ntororenga akonyara koba gakomenya ase egati yabo gose ngaki ogonyara koba goichoriwa amono moika onyasaye niganyarete koba gakworokia buna nyasaye bwa Israeli na ani nyasaye ole omoboria nyasaye kerara omoboria niganyarete koba agakoba arigania egara banyara koba korosia obugima bwabo gose barigania obugima bwabo gochase nyasaye na nigatagete banyara koba komenya amonere and this was because of obwanjani so nyasaye nigatagete tutware obu fellowship gose okoba amonere na beyond tunyara koba tokole kwerende lakini dende egento ngeringa lasima tuangonyara koba tugotwara chinga kia monere tunyara koba tugosoma ringana ebuna Deuteronomy ekonyara koba gotoro kianga ringana iriga tunyara koba tukoli menyera above all tunyara koba tugosaba that is why no yeso manyene ekerare nseye igale go spend some other time onyara koba gakogenda ochiase onyara koba gagosaba and this one egonyara koba geko energize gose gegotoa chingu nyasaye nigakonyara koba gotusesenia ekere twanyara koba tugotwara obuamate obo iga so egente kenene nkeringa ntubugenda tokoba tokoba connected tunyara koba tugotwara obuamate bole gati ya Kristo amona na intwe gose nyasaye amona intwe ekiagera nyasaye nero konyara koba gagotoro kibwanjani bole and we need to obey. Pastor na ganinga osome Revelation ekefungo Revelation 19 ekefungo kiaye ye 12 toigwango nganga kikonyara koba kegotetebia egera tutwaro kwigena kuria ase Kristo egera twatwarirego now we are headed to the blueprint nenyara koba gigoturageranga kobano ka 12 gegoteba aiga nao bachenu barabe no kolemereria abo babwate tamachiko nyasaye nakoba abegeno ase Yesu ogochiko koiga na kunyasaye nyare koba gagotoa aiga no abantu baranyara koba gakoraki bakolemereria because ebinde biroraro nga lichiko liagosiba egera tokora ABCD but unahitaji supra egosokolemereria egere tunyara koba tokore kwere amono koigwera so ntuchikorigereria naki egetabu amona amanyi gakonyara koba gakoba ekiagera egetabu kiira kianyarete koba gegosomwa egetabu gekegekera kianyara koba gegosomwa kurugagwo amanyi gakaba plus yani akabikwa sabantu ekoro kinga intutwe kabanyene nduikonyara koba tokweboria we needed external force oyore Yesu Kristo egera nyara koba gagotoboria ekiagera asenjire kabire yiga to maintain our personal relationship amona ya Yesu we needed somebody anyara koba correct kakobeko in this blueprint egentongere kiabege tuoro ekunyara koba gakoro kianga Esabato was said the Sabbath was created ekologia that sanctity over chanu by the way I say into bire chanu biranga bire capacity into what is Sabato tais amonenyo those are the issues which was sanctified so in this blueprint Esabato was among jiricha nyara koba chikobe kwago egere nyara koba gakoba and then kurugago tunyara kutwara obugamate obole bwa kimoika amona nyasaye na kurugago tunyara koba tugotwara that relations ya husband and wife ekoro kinga enyangi gose chinyangi kwasiria jirenga enyangi elienene nyasago ja korekera koirani yanse nga kiego ja konyara koba yakoba because it was only instituted as the book of Genesis. So what are we required to do? We are required to obey our Lord. Ekere tuanyara koba to obey nyasaye
bono koruga gwo amachikaega ndinyara koba tukoyabwaterera pastor. Mono mulisha asingencho oye lingana elio ngelinga akero tukoligeria lesson ye tualigere kurma ya to ira mange na machiko gochika kwa Nyasaye bono leo igotogo so asingencho nga okubwatana na kurmagega okolro kubwatana chiko ayare kemanyerio oyo kubwatana gati ya mwanya bantamo na Nyasaye bono egotebanga gati tenge kera choriro mukwani orwase gati y'abantu baye igago choro mukwani erinda mubeke masingencho mirimo tari bonsi baraye kore akagera ko uneke bekera kiagera engega toteba nasingencho nga egateba ngegetabu na manyinga igonga amanyinga nare kero akuruwe kungonza musa ko batebinga bona aya nara beiro kugwatana kwa Nyasaye bia so Nyasaye otugwataniria monere wetira se Kristo oyo tukurira so musalaba kiagera chingondi nchiakaruwe bingwanso kale chimanu chialetwa ende yabekerwa kaboko motu yagenda nebibe yagendero sana nebibe by'abantu eyende yacha yaruwa yabeke ngwanso ono ebi byonsi Yesu agacha so musalaba wetira amanyi akageranga okubwatana bono kwabeire tayari erire mulikibwe Yesu nigare gotabanga Nyasaye bw'igitabu ekire Biblia nere Nyasaye bwo bamate. Correct. The God of the Bible is the God of the relationships. Ono igo bwamate bwito na Nyasaye bwamate bwito na jinga wetira igo Nyasaye gagate Musa kerako na kogenda abaisiraeli bako bolinga Musa nkiona Nyasaye akona kuchira ebieka abandi taitomorore akabatebya nchibono tikatobeka nange tokaragi tamora mono nagatebanga bebanga buyaba jakanga nyenero yo mwana yo asigetabu kyo mubaro 12 kerosa muri otirimboka omuntu korokwa Miriam no yo korokwa Harun bago cha kugamba Musa ikinya sawo yo akugambira na Musa bweka bwire abande ntutata ikona intu kozo muntu yo onyo miromo Ethiopia otalibweza kuyeito na Nyasaye kwa net ngasemere bono Nyasaye manya kubarangiri bono nimbata kete mwanzi batatu Musa gago cha sobo siwa Nyasaye hata maitiro na yakurangiri lakini Harun na Musa Harun na Miriam baromba mbakwan bono Nyasaye gago cha gogo zenga ngimo kugambira musomba bono Musa na yakumira amakumatenga onyo montura segati ino oyo oromo chan oyigo ngogamba nere 1-on-1 nga Musa ni gale gwetania bo igaro mwege no gwetani keroyom so igonkira tatema Nyasaye ekera chorire abarayi baye ngo abekare ndi babe bosia se nchokale mirimo yaye igonga komoromo nene goikatwe bange twebekange tobe tayale kunekero tukwarigania omunyanyangi aganyeto munyomi elindaje so naintwe komora Nyasaye goikatomorere esenchera tokwebanga buya ili tuwonere na byonsi igotoko bikolekero turaigwe Nyasaye ukorange mate ninganchite korate antonga Nyasaye tayari ukorange egento yuko tete no goitabo tara itaba engabra liyo mwori akorangeria otena isukorangeria kuchiparra bole paro igwe orocho tete betina na igu no le para koitabe so na Nyasaye okorro korangeria na otorigirie egento gyoka totigareti ni nto banyana goitaberana egere tobwatana monere twancherane tokole kitwanchete ekinya sagane igera Nyasaye buna rumurubyo buna kurubyo manto ayo buna bakoba na kyago teberanga ekwa urire kurumu chakana gotanga Nyasaye igari tayari amenya asegati abantu baye adanga nimenya asegati abantu bane barumba babantu bane na injiri Nyasaye so ekera babe tayari egago tebanga nasabire batebi bando oserie ekalu na injini menya asegati yabo egento ekongokia ekero Nyasaye kobe komuroberio bwoko mokore mirimo ingongokira se getabu ekigyo kunganya 31 ekebunga kamone bibere gotirimboka Nyasaye ekera kubeka ngote biria abaisiraeli bamoroserie ekalu sanctuary erinde ngamenyo igakuru bakomuru gukika no yokoyerozi actually yabona he gives out the order
31 igegote baiga omone nagakwana na Musa akamotebi rora na cholre Besalel oyore mosinto uri mochokoro huri bwegesaku kia Yuda inje Nyasaye na moicho irio moikone na moiro bongaini ne gisemi amanye okole meremo ende yonsi yoboroisia abe oyo manyete koroberia na koroisia ebintu by'ekitabu n'ekifeda n'ekitai yani igakumote ngere aboko bacha amagene rigori. So God is choosing somebody Exactly. ochori bakebundi ekomoroiseria enyumba yae ochori efundi ekokora na ekeroko somo kimato so verse number 6 akomwaba kabakonyi akomurigerio Baba. amodinga na chori oholiabu mosinto bwa samaki bwesa kukiadani amokonye asemere meyu na abaira abaroisia bande bonsi omongaini ende banyara gokora ebintu byonsi ebi nagochikire. So Nyasaye igagochora bumuroberio ochore nga gwikira na achore antu bane na abairo gochika na abairo kubwatana erinde banyara gokora kirwoncha kwane. Yes. Munakata kitabu ya Ezekiel 36:26 aliko tirimboka ingana bano nimba chenchimba chinkoro chingiya chioko iwera erinde moiwe ekirwoncha kwane bono nimba bekere erinde bachenjeri chinkoro chinye nkoro kubwata no koya yonga okera tanga ninkoro kubwata na ende yimitinga na akorto kubwata na maega lakini tugasaria actually okubwatana na kwanyalite kobaga gokora ekiagera kerukuriri Exodus abachigete bagaikaransa bakaragira monere and all that lakini rende amidist nande ogosari nande wacha after abekiro ko nande bono gosari ko wachire na libana akwariga nande bono kubikare bakomoroishi bagachibundi chikorosie nyumba yae iganya sai igaguchire muntu mwekane chinguru gokore mirimo yae bunaka netia koreke ekyanera ariganirie ekyarari Nyasaye bumuroberio oikatokore mirimo yaso muroberio in our current times pastor like tukunyara ko batokomora Nyasaye ekyagera kunyara ko badure tokomora actually in every quarter because we celebrate ogojika kolia nyarate ko bagochika Musa as Exodus akunyara ko bagochika ngainchu nabagaka mukira emboja moija segetuno gya Sinai ekera mwachire gaiga Musa tarengo bweka na arengo with other leaders ekera arengo with these other abagaka actually sabini with these other leaders akanyara ko bagago prepare endagira eyo koro the promise area baita sigeta egeta so ekera nyara ko bagago prepare a promise yega aka prepare the meal and the banquet ana handi Nyasaye mbanyane ne role the host so egento gebinto bire yange bire byanyata koba bikobaga ega abantu bakanyara ko bakuragira hamo na ande bakaena ne biegwa and in the midst of this ni go ba ngunyara ko bakwaberana ebibe na ande banyamanya konyo renew their friendship. That is why in most cases se karatu ko so ase pasaka na bakonya to gutwa that business meeting ngatunya ko to beka ondo macheretu aberane so that nyara ko bage ko ba testimony kinya samo koreira amanya Nyasaye ngakia musiri atoma so ase pasaka igia kabire abantu bakanyara ko bakoragira asobwamo na ande bakamaya kubuta asobwamo no nyane jinga chinko echichionsi nigo banyata ko bako basobwamo ekindi kya gatatu abantu bakabasobwamo bakoragira na ande bakanyara ko bako twara mangana ali yeira amangana yaiga niganyalte ko bagako nyarakana na ande gako bakonya later go egendo giakane abakanyara ko bako invited to the meal ekiagera emilie was not given to everyone mbake bali banyare ko bako correct bago. That's why no ene mesa okoiwunga bali banyu bakorete batiso actually no nyane Passover kero kende no na masakaramente kera kurwegwa igokora fata gotebaga ari bali be ari kanete for the same. So this is exactly what it is. Buna ba Kristo ngunyara ko bature to go celebrate igoro ya mesa go set Lord Supper ekera tu anyara ko bato go celebrate njire kabire yiga ninge go nyara ko bage go toro kianga to kunyara ko bato kubwatana so kurugaiga yanyara ko baya to opportunity to repent our sins na kurugaiga kera ko to kunyara ko bato okora igo during this time Kristo niga kunyara ko baga gutwabera nekera ko gutwabera ya to inyoria igoro ya okoboria gose amwabira bene agoja kurwa se Kristo
Possibly, I could wish that we read Corinthians, 1 Corinthians 11, verse 23 to 29. This ordinance, no ego nyara kaba gekor rekana, ekiagera ngotoro kirega. So, ekereto koba in this ceremony, 1 Corinthians 11, verse 23 to 29. Ekereto gotuara ase ceremony yega, taringa ni goto weka kiolera onera, wositoko ekora iga busaigo. This is a very special occasion. Ekereto commune with our God. Ekiagera, this is an ordinance. Ebekiri na nyasai we komo. 11:23. Na kinche nkanyora kurua somo nene. Yes. Ayana abaire. Inwe ngomo nene Yesu otukobolia arwetwe akabogolia omugati. Kolire koiranĩria ng'ambo ye mono akayosa munyora akabora. Oyo no romubere one orurwe aseng'enchire ino. Kora iga soko nginyora inche. Yes. Nabo igo akabogolia gekombe nyuma ya yokolia akabora. Egekombe eke no kugwata no koyia asamanyingana. Kora iga kerekero mogo kenywera asoko nginyora inche. Naki kera ekero mokorio mugati oyo na konywera egekombe eke nigo mokoralia amakweli omonene oikanjiche. This is the blueprint. Tuanyara ko batako koraki to gotigeru nga epasaka tunyara ko batako celebrate tunyara ko batako gendanero because unabona iga in 2-3 Sabbats ahead Mkate ngo celebrate toreme MSA. This is the blueprint ekagera ekinero de hode tunyago practice until that time. Ekereto wika igoro na antu jugu karanza se meseria tunyara ko batako nywa pamoja. So we are required to do several things during this time. Tunyara ko batako aberane bibe na and actually yego toroki about the saving power you Christian yale ko ba koraki ga goto chinguru ejiga the good news neringa nyasaye ni ga konyara ko ba otwarigania na ande chinguru ejiga na ero konyara ko ba otwarigania tunyara ko batako moiwera. So ekereto nyara ko batako moiwera na kieke iga actually pastor mentioned this thing that in Ezekiel iga konyara ko ba promising he changes our hearts. Egera nyara ko ba to ajin koroki chirechi chinya na Joshua na ero nyara ko ba kumunyoringa you will not be able to serve the Lord well enough until ekere chinguru kwa iruchi chinguru ekere chinkoro chirichi mwanya bantu cha kodere Ezekiel yes nimba chinkoro chinya correct 26-27 kumoya imaya ino nindu usiekorwa semebere ino chinkoro echo chire chinkongu buna rigena na indemba chire chinyororo buna chinyama nimbe komo ikone imaya ino elio mbao nchole mobwatie emerobere yane chikire murenda machikane na moyakore inwe momenya sense iyo na ete chisokoro cheno ino maba bantu bane na inchimbe nyasao ino ege ndongelinga intutue kabanyene ntukunyara kabata okoraki to okor unless we get intervention kurwa somone omonene ato chencheri ato chinkorochi chinyia ekara ato ire chinkore chinyie chiga I'll put my spirit inside you and change you so that you will be able to obey my laws. Waterangole kwa gaterenga peke yangu sitaweza safari ndefu ya actually peke yako utafanya nini utaweza lakini nende wetera si chinguru chanya sae nere ukonyara kobaga kurwa chinguru echigo na ando nyara kobaga kwergania also asigatia ito ekera soira asigatia ito. Now we are able to do these things na kuruga gano akuru that instruction nga bono nyara ko bagoko ngakajira the sanctuary and this is the sketch of the sanctuary na kuruga ge kara ko nyara ko bago yagaja sen kabireyu actually to ko nyara through Exodus 25 from verse 1 to 9 but basically always promise that to nyara ko bato kumugajira sanctuary and in this sanctuary verse 8 no that the pastor some Exodus 28 verse 8 tugunga kegoteba 28 verse 8 ayotabanga orokini boko bwatanerie egesibao ekio 25:8 25:8 yes 25:8 ayotabanga obatebye bando iserie abomenyo abochenu o konogo jiganya sago nyara ko baga kurwa
bando seri obo menya obo kirboriki obo chenu na inche inyara kamenya asegati yabo na inche ni nyara ko menya asigatia egati yabo. So this sanctuary ko nyara ko e kor nga kinya sare willing ko menya asigatia asigai because it had a sketch bune ko nyara ko ge ko among us this sanctuary ne ringa we need to confess our sins because taria so ko minyo kaiga also elio kaiga lazima nyara ko bagukwanga machi ebibia biao korwa gunya sanya le ko ba ga go tuabira na anda nyara kara tuabire so bono we can be able to enter asenjire kabire. So it was given several instructions nana ki ekonyara ko ba ga na ki ekoba igo. So as aba Iberania 9 verse 11 actually out the build for me the sanctuary so that I may dwell amongst them. So then now the Lord will be with us, he will live amongst us, so he will dine with us, he will let us open our hearts for Lord to do what? To enter. He will cleanse us, he will forgive us because he has given us the laws. So Pastor, what does the Spirit of the Lord say? That is on Thursday. Ekero ugonya gochikorwabo na bosanga mona into veterasi number 0726447367 muranje ngo sabandu kwabera asingenje twatemere kubwatana na murumbwa bono teranyarika twatemera our best kimembe sabandu kwabera asimwensi Getembe TV nero YouTube account ito na nero Facebook account ito changia na into sante sando bare kionga because you're with us and on CSL kurugabo unekero toko ya nekero to wichu mumu ekero ata unganga gachiri buildings ye chiganya sa ta komen enkoro echen kero nyasa yes kero ko gachiri kwando gochiga mwensia no sia simone na kero mu kuiko ratore chisimichito na your comments 0726 44 73 67 Mauricia Otuoi. Yes. Pastor Geoffrey. Yes. Intwe no toregaiga na haibro ensemble you to kwegerania. Ntu tuli ntugatinga ntugatumali ntu ikinto hicho. Actually it is a discussion. It's a discussion. Okay. Abwa sole bono totem na kwegerete na boterikera Facebook tunaza changia. Evelyn Machua. Kurwarugo. Ndangati komanye dina kikuru. Machua guru. Urnyabe nakigechona ma. Gechona mata ali. Acha kamanya bosonga. Ninyeroka yae. Go chake gonda inga Mkate. Ogumera nafta go 20 years. Wacha. Amanye. Go into mumira 20 years. Anyway, that is it. Filled with the Spirit. I got all just a guru distractions. Ingana ki sanctuary ko nyara ko ba ko ki ko and ada kaya ko ruruga or the workforce manpower pastor I got no ko mention about una ko nyara the team area ko nyara ko ko igo ngatari onde bwensi o ko bekwa in building pastor proceed iga ko chora iga ko temusanga bono na koie abantu bangachire kalo lakini tali como gwato kabaga acha buni brenga byawi sure iga ko machora bake bundi bundi get na kintu asome kitabu hicho amo demenga na chore agolere Exodus 31 oyo le mosinto uri mochokoro huri wegesa kukiayudi. So it's specific yamanya kwa about what we are looking at abadanga nchenya sai na mwicho yumoika sure one na moiro bongaini na chisemi amanya kole mende yonzi yoboraisi sure pastor on the same that go bol no mundo na which cancer no bol no mundo le gaga just ask igo ekero nyasaye ategete kwagacha enkaya not anybody nje monda ko ndego le gioski gali tabanga injwe ne nyombe korukunga na kiyo semira ko soseni na nini oamwa kabita chacho right yani amaliete tapako kuminga bono ekero ko be kabna mate ikoru ebuku ndianje itantini oma koruka ekanse ya ulikor
Actually, if I can answer you that, as we move on, Yes. igonta te kuiraniriga nga nyasaye gakuru a specific design. Ekara rureti specific design, erie tandro ragoteba nga remember the Sabbath and keep it what? Holy. So he reminds us, no, enenga ki yunga, one person that to Genesis 2, verse 2 and 3, to nyara kaba to koiranga, inga kinya sago nyara kaba go correct, gago to inyolia. Because this is now is gago nyara kaba go to inyolia nga, ingi go nyara kaba geko, geko. Ego to reminding a nyasa, no ero nyara to kaba correct, gago to tonga. Because in the sanctuary, Esabato ne koletak, nebe kro. Or and the Sabbath now helps us to remember nga nyasaye nere onyalete kabago tutonga. That is in Genesis verse 2 and 3. He is our God. Iyego tumaninga nyasaye tali mutongi bosa yobwe. Igaro mutongi naenda kaba mabodi. Naenda kaba mo. God created us. And he saved us. Correct. So meaning igotora baya sokotongi and toka baya sokogurwa. Gewan. No, ne point abana buno kuiburu umwano na bado nyomiro so nyomiro bado no mwano ekiagera atikera go dir bado no mwakari lakini bado no mwano na ando to nyolinga nyasaye igare omochenu une sabate kalek erenje enchenu. So in that order nelinga aiga konyara go tuncholeria tari asobobe lakini asoboronge. So agwetera somo ikoma chenu nelinga to konyara go soma kurwa sipi bukunga nyasaye nigare oyubu bwanjani nigaro mukanyeku nigare oyo taikwigimeria ekiageranya ndrie gimereti angali oli pasa tare ngukwirwa acha kotobori after all konyara twakarek twasalire nani nyasaye nigoro oyubu kwa bera is forgiving ekiagera nere okunyara ko kore kurende otoro kingana ki akunyara kabaga agotwabera. So egento kerega kingenja monongelinga nyasaye no mochenu una nyasaye sabatere encheno egera tokumuikera nyasaye nigo tokumuikera with unyenyekevu, humility, that kind of humility. So Esabato nigere ekemanyererio nga ki nyasaye mochenu ocha asitole buna tubwana takoba abachenu. So this one we can read in Exodus 31:13, was Ezekiel 20 verse 12 and verse 20. So in other words, asi angasi pastor na monacha akonacha oyonacha kwa tebanga in discussion igakuru design na kiategete abantu bae na kuboli no go sasima ya saa tegete abantu bae bamusasi. That was application igawa tebanga ntagete munga gachire one. Yes. Pastor ndagete ogenda kondandia. I think that is the same thing. Ndagete ogenda kondandia na uchi kondandia iga egatabu uchi osoma nebu egento go back up na mangana ali kiretabu kia Matthew chapter this. So I was on your words that igako tebanga nyarebe na kwena musinto nyarebe. So nobody tali onde buensi ogo chikokore ga sigete na wana tojo torega pastor molisi mondi ndona go nkike kwa mwangu to kati mondi asindoyo asindoyo zibi kwa godio golas jimondi ya humble ya monda go monda go temboli ye ngero monda go temondi they are humble agaya jingondi ma to jiri ji anda ya mo kwanya gwengoro just bino jo garendo ina jiko kwase ekaria no nyanduka no ya genda jonzi pi kwase pretending ngo charukere na baba jonzi jiko charukere jira ngaringa ne rami ga jikora na wajikora so yani they are humble and they have unity
Okay, ready. Anyway, as we are nearing to the conclusion of the lesson, I thought translated this statement. Yes. Because it is summing up. The lesson we're gonna in the building of the sanctuary as a dwelling place for God. Moses was directed to make all things according to the pattern of things in the heavens. God called him into the mount and revealed to him the heavenly things. And in their similitude, the tabernacle, with all that pertain to it, was fashioned. So to Israel, whom he desired to make his dwelling place, he revealed his glorious ideal of character. But it is ideal they were in themselves powerless to obtain. The revelation at Sinai could only embrace them. Could only embrace them with their need and helplessness. So, you're going to go back to get the external force. That statement. That is why Musa Garal Bimukoko Korosa Vakamore Vamos. Yes. It needs external force. Support him. In other words, in Tutue Kabanyene, Nto Konyara Gwetoria, onye Yesu Christo, Taring Wintafin na Manyingaye. Because through shedding of the blood of Jesus Christ, ni go tu abete pokokorak, koboliwa, na ando tu atuara tumaini, ekiagira ni go tu alenge, helplessness. Ina sada ngo sirige sakwe kono pasta asiripi abada mu gaba sirikiro mu abasiri atonga bandaba ya atonga ba mu kata ba ya. That is why onyen drivo na ekwenga ko banyasaye many times na bokoli na bande embeo. That's why when you go to the hospital, you pay this dearly. Like in Nyasaye. The same question you go near and the Nyasao, you know, got to go to the side. Nkiata, we take Raria Kole. I go to our God is a democratic God. Yeah, he's a democratic God. Even Tombe, I saw Cora. Or I'm going to go more to one get the people. O mondo tego chali. Moja kana ngo chokomanya sangu sirikirendo paka garagara mnawo chokusiringa kiyo moyo. God wants to give you. God is a God of choice. Oh, yes. Igago ko osibole wogo chora. Oko tebie kene kebe ekene lakini genda. Ndole ngyo chora. So it is correct. Ndara ko bulia. Bono ngo boli mai no mondo ndamai. O tego chikenza wata we. Je mungo chinenza. Bono ngo boli. Abanda bai. Orochi bono oyoiga ebintu biri abwate bintu biri ada mo abwate byose obona buli bonse nti baro kutari ko twali to tambuke bibyo mbona no nyana damu igo biasi tekere biaswa iga abwate kero abno na tegete. That is why na te bononte. So the richness na wale to era serega era sobono bia nga ekabwate inseons, it was his. Lakini garebe biaswa bono akaba limited because iga tabanga amariko tabanga ekero ba koroko mocha bagaseriwo kurwa sumu gondo Eden mono le nukabe kurwa makerubi bakayolenda. So ibono ekabanga damu gatu mweji mwina bono anagwaso kivyake. But the richness that God amwete akanywa atali ready to manage ekagera kamurusiko ruo. Ona bro kwang confessiri engenere mate karago karanyos. Egen to get algo to kai gabona molisi. No to ajwa chons. Kade no de madasi. Yakin yu ke der korre kana bona. Ri
Gade Novede. Lo tu ati questions before na bali bali Iraq. Iraq no gade Novede ni. Lakini mbaya wewe. Lakini unda yo yeroje. Wana magerubi ayo iko gagwa na gari tu koli. Na to karibu yetega tu etana. Raundi. Because chikef chirikere ndalia siesa abege tu mbo bareki. Ngorle kane. Lakini gade Novede They correct. diri korle kan. Anyway, tiganya sa to konya so that at least we can have this blueprint. Go to right kegoro ayon sinakorek na oro kiwe. Amen. Mo pastor kero kora ya moeli. Narali usumo. Naranya mo naro. Ono na wanda ya tewa tewa nga ndo ya tewa ni mkate ya ko boli ya. Nganya sa igo igago choka. Na wanda ya tewa maninga kene nya sa ga ko boli bintu bino byo koleka. Kero so mu kitabu kya wera ni sani ke bunga kemo atenga na kikero mukwani omonene olego chorwa. Kurwa sumwanya bantu. Niga ariko be kwa sengencho ya mwanya bantu kubatenenera asoko kolera nyasaye. Arwe biegwa nebingwanso asengencho. So igo omukwani omonene igakurusibwa ase mwanya bantu. Tari yago tirimbo kurugoro achebosa. Weikaruga ti ya mwanya bantu. Na kurukoti ya mwanya bantu egetabu kyo mubaro 12 kemungo kia egia 6 na 7. Akero kenadenga Musa Aaron na Emilia mukoba komle ore ya Musa iguna Musa bona akanya sago akabatebi ore ya Musa Yes. na monene akabatebi igwa amanganane onye umubani ora segatiye ino njo monene go nkwe manyekani asari asokorora na indi nakwana nere asechindoto kolende ase Musa umusombone taibo ere no mwege no ase nyumba ya neons. So God chooses somebody who can do egasiae unaganiti. Igora botoko be kanisa balisi bibitini lakini ekero toeta moikali bagoto kore gochakarati kulitoka chora sikuizi. Toeta moikali bagoto chorere igogo chora umuntu okore munyasaye bunyasaganiti. Amen. Tayo kubatebiega abantu bonsi bali baturigerereti including Grace na Evans. Abasi turugora. Bantu banya mbaso. Banya mbaso alikoro. Nyambaso. Kamera ngumbali. Ali nyambaso. Nyambaso. Evans na Grace yo na kamwana kana. Grace yakuruka triple G nga God Grace and the G. Bantu ma G yenda usene ne yakiko chimwe na Roma eti sino mwana oyo akarikoro kugo. Mwens you are wonderful people. Tayo kubatebiga. To seseniri. Kero mondo na seseni. I was asking someone. Nkagenda 2004. Ngabaya Nairobi. Harakoro maite mirimegeka. Everali? 21. 20 years. 21 years. Oh, that's good. Alright. Yani tanga na jite KBC. Nerenge 204. Pono, ekintungo tebay. Ngabero Nairobi. Ange 9 months. Tuanga na nyakundi. Nyakundi ocheria. Ukugotera baba tokozwa. Oyo Joyce. Yeah. You know Josephine. You know ocheria. Nga J. Joyce. Oyo Joyce. Oyo ocheria. Oyo Josephine. So, my brother Robert, anonsia sorry. No mong Nigeria baba. Our super aunt. But the Robert, Robert Nyakundi, Robert Nyakundi, Joyce. Robert Nyakundi, Mangiramata. Good. So many times you can already won. Robert Nyakundi, unless you confirm. You confirm the number. Kwa begiro mondo mwa. I want to say nga ekarekyo nkabera Nairobi no boliri boli bwa gusiga. Na meterongai. Like no na mbe rongai telingi ya. Amacharo na mabe. Mwanzo ganda bona na bota atikanyina ndusi jikodema. Kwe kubo. Ekarna ikagusi na bete mitinyista itiko ndio to mera ntenembra. Limo ndo mera ntenembra. Ekarna ira na bocha gusi that very day. Ebu sebna ko ganda nsiri. That very day. Mbligato. Sito asanara korkutombe ko chime abotara na magoro anga 4 kilometers. I walked mbrego ntwer. I felt good.
I felt the goodness. So you were celebrating. I was celebrating. I felt good. Otueru. Otueru. Kera kwa yemisi. And then the serene ngencho kusiere Kisii is beautiful. Wakamba maletwa leta ku Nairobi gocha. Wakateba inwe. Mwisiko bora igoro. Nasa tariko inumoro ino toli moro bwe jinko. Oyo nuno bwe chichuma. In fact, I saw it. Inkinale traga story yaka. Aba Kisii nto Sesenigwa announce story. Baba. Nanyine skim rogoroga. Numa skim na bogota de old otro konyora roche. Skim yenza. Orochi na boru kubora. Skim yenza. Oroche flat tuocha. Nye chi ndani chiri chitayo abamba chandegete. Skim unsa ikarugoro. Bantu babanga. So, I want to say this. Nyasaye otorangiri, otoichiri no moika. Igoro tuangete. Nyanto gochi, uzaba. Yeah. Anyway, the issue is he has given us a blueprint. Yes. And he has shown us the design. Unatoka. He has reminded us. Remember. So he is giving us a divine invitation. It is upon us now. So that we can fellowship with our God and you can see how gracious it is. Vimeandaliwa. Yani, the sanctuary God is saying, it's a shadow. It's a shadow. Yes, sanctuary, ekaregoro. Okay. Because we are rehearsing. Kende yosi okora areas oko na okora unogochi okora igoro ekaro to ikiro. Kochaka nkumachi mnangochi kumachi igoro. Thank you. Ko pastor ne gakogenda abantu bali bamatalia bali batabugati omo MCA. Ngo bata. Okay. Ko batomera ndo mo MCA rero abagwanire. Rero lyoka. Bantu bali mokorwana moji ko morwania oya mangana akoleta the member of the heavenly sanctuary. Tariko chakoboli bokero kya Nyamira County. He's coming to represent igoro. Mwaliganie ande gali mate bintombero bado amoba naro kuliara moba. Ngo konkoliale nsunkoliale. Go mwam abageni kubagocha mwaba enda giringia. Tago chako bika mwama kotokolia aye. Igwa. Tago tokotirina ugetiga mubege aye abantu banyasa. Mangana yo umongina na lenga rito gweto nga Joyce Manyaga no morizio goro kumanyaga. Joyce, I want to say this. Naba Kristo mwenspi. Abantu bomonene aba kwa mabuta bomonene bago chasino. Give them good food. Know what they eat. Do not pretend. Inje general elder. Inje ba response bago reportu na mago just past. I want to say this. Abantu bomonene ko bagocha. Give them good food. Don't give me a reason nkwanga gocha say. Mwangali gani buya? Mama weka mugaso mwangali likuneni dikelu. Ifikire chumbi yoka. It's okay. Molisia. Igo dogra ko chumbi. Ndagora mali kunene libe. Ikuneni eliga ganara koeras. Ikuneni eliga lichole lirusie bite. Iyeke buya. Nyewe mubwati mabuta dibeke keri mwae bakaka pilipili kurwari oseye beke gaiga mwenda agire molisi. Yes. Ayo mato buya gole gaiga mono ole gago gotumngora skwagenda. I have gone places. I have seen nabantu bomana bako genda. Like okwange korande bya in the morning weka mugaso bago batu gutomo ikap. Mwango teke. In fact okwana kwate nga machenywe naragera mambe. Tali yasingenjo. Na singenjo lina gweteria iriri abangene gete na baro barose na kibo baoncholete limo kabere abandi bose bakorera kubiki getugona kikyomo elio. Iwandi ngotenga ntu abasabato etokoragera bya. Sandinga etokoragera bya. Molisia okorokwa nere yona matangazo ngenda tekoro. Balise bali mu SP ntomera matangazo gocha chinga kida chingo tangaza. Ni matangazo na radio. Koko ndagalie ugira ngorogoro. Bahama igaito. Ndumina gatesa. Masi weekend ni ma tinga bono kuganye tetingo kwani na gukwani di pastor taragen. Molisia lero gako genda. Lero tugotware fellowship ya barisi. Igasuneka. Zono tuga academy as millennium. Sonika South. Yes.
Ago Millennium District. Once pino mo kana mat. Elders, actually it's a family life sapa. Okay. Elders and their wives. Chika yirete. Nanti na akor. Jinsa chitu ate ben fakto chikera ndigoro 8:30. Ego wonko bate mwensi asimo ko ganda. Na bali bantu bana mate bakwa badikon. Na bang na wao. Balisha na bang na wao. No ba ka be. Have youth, but no ba kutikara millennium. Na together with the other congregation. Otherwise. Thank you. Weta niko. Na wana nenda keteko tangaza nga gochaka Jumatatu na ninkora brande ngo genda de school. Obe. Aliye Jumatatu. Ngo sokande either Monday or Monday. Ngo sokande uche school wana ninkora brande around 3 weeks from now. Nganchere nkwana. Na nganchere tukora. Singen chukwa nginyoli. Pastor ito nagenda tukosoma school kuru kwa Baraton University. Akosomera mangana yoborandi. Ase okore mirimo no okoragera gagichiri chiakare muri ndandi gankobera gari abantu baretindagera nganjite Catholic ngenje bakoretere aba bishop aba na father babindagera inu abasani bana abantu bonse pe bashabiki aliane ali tokobera bali tokubwatse bali moko mbere sigai na bwato sangereri gokego kwa basani koranje mwangwancha lero tumurigirino ne chiribu komiga again. I will appreciate it. Nambe yu rega bwae. Yo. Namongo chitangaza Jones. Nambe yu ye TV yu. Ndomera na mbona yu nango tangaza kuruga. Tuanchi tomuligeri ase pastor ito akogenda ngo tomu bwatsi. Na tenga ngo kararo sangeri kwa basani. Tali mo changa bwate. Anyway, nje dindigi gabu mo changa bwate chibesa tegete. Ai. Tora tiga mangana mangi. Na get school fees. Irenga. Per year get 86. 86. If you would allow us to 86 to more, it will do us good. 0726447367. Egera tomanye to chiyo ni rice. Yeah. Egera to chiwe kama chion sirero kera to ukora. In aid of our pastor, our panelist. So that is the mission you love today. Minyoki kapisa. Yeah. At the end of the day. Yeah. Submit. To submit. Go chiabu. Kobira. Andara basani bana mbali bana. Kobira. Admin, no admin maade. Korara ndomera jiao nda go chak. Monto tumire gaiga. Nalibata kumanga neken. Monto tumire gaiga. Emia. Akurukwanga nere Ruben Nyakweo. Amen. God bless you. Charles Mogaka utoire shilingi 200. And then igo na watuta getugo chaka igo na tuchagete asingen cha pastor ito sadaka iringo tebunga ntumire sadaka nje sadaka asta yombwate ndire mbwate karongo genda asegete nkogenda. And then uyo ndo kurukwa nere Esther Momanyi shilingi 200. Thank you. Yes. Let's have like we are raising some 86,000 for our brother, our pastor, Bonako Gando Chiabugo, Yondo Kurukwanga Nere Eunice Mahangwa, 200 shillings. Go and check those on Manamongo Chicago. When speak, but Tokubuatesi, Pastor Ito, he's in need of us and our support. When speak Koromonto, Koranche, and Konye, Osimbuatesi, Ekaratoko, Enakianga, Pastor Ito. Chire eskurubia litkeli galiarera we are dedicating asingencho ya pastor agere we tumsaidie tu basani balibane those who watch us naki momloli dago badia emi adan adenta fataki ondoma de ba mna doma bali kuchika badia de akole go bwako wale wote ambao mnatoa pesa zenu tafadhali kwa sababu ya pastor wetu, pastor ndio huyu, and then itakuwa iko sawa kiro monto tumubwatesie egere agende era tachkwire na bostanya ko tebanganya saore igo amwete abakoli emirimo abakomu igo nabongote 0726447367 abantu bane mnanifuatilia vizuri and I'm very proud of you. Alimole diaspora ngandu alimole chinsi cha Michael, please. Lima ita chinga kichinde na basi ukuboranga kaini chukuru sadaka. 'Ndo sadaka ito rari kero konga sadaka maalum. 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 '
aiga ase TV egara tubwatesi the team twins pigo asimencho yo ya pasta karo akogenda tetukulire gaiga egara baminyoke and then yondo kuruko Ezekiel Orenge na yarobe kirishingi 200 nambe yura ase TV ya 0726447367 Chivas Jonespi gongo chitangasa ona chigo chikurugaiga and then faithfully we will hand them over which I say a brother who is going kuruaiga ogenda Yes. nango sabera tore karo legali Thank you. nasa akorin Amen. kugukora Meshak Onchonga emia ego na we are somewhere born at least we care about I see nga matagarata any money elibu chiribu bere chiribu sano and then we takwa iko vizuri 10,000 100,000 will do good for the sake of our pastor who is going no you go to gatesia kurugaiga asi una ensia ver kurugaiga we care about what 1,000 shillings ajitia so irega. Thank you so much. Yango chia to chagir kurwa. Okay. Thank you so much. Bari barule go chaikire. Let's go. Then monto otabirenga turko mwa unorengera tiko. Pito garo masota. Kimiambi. Kugenda. So itakuwa iko sawa as we start from there and then tuendelee wote pero monto akamonanje to support pastor ito karako genda. School and omanyanga sawa kwa. May God bless you. Besara keiga yerubia for this noble mission. Erot mnago chekeritko. Ata Nyasaye. Bwana na bonsi no gwao. Kwa ko bonsi no kwao. Bana bao ba chirigaiga twasangire. Ona ne bali gwatoa twabasigetire. Sabato sabanga asogo kwana goito. Bera toko umanya bantu mbwasora. Urusi oras chinkoroche abana bao. Ata Nyasaye korancho otorosebya. Ando tuteneni asogo kwigena bona weka karana kai. Karbono monene tua chakiri nga nkuwa testere yo minto pasta asingincho yoko genda school yochko genda school one chidabu enchi fedha ebiao bana bao kwa basiseniri na ndeke no monene mabwate nasabire nga ekera korandie na intorero tia tumorandie nga akwege na ibwe kachinga kichons akera kwege na ibwe kachinga kichons Yesu Christ will provide. Please God, let's see your hand this day, and Lord God, we will marvel and say that He is the God who provides. As we target the 86,000 this day, Lord God, you've given us already 1,000. We are thankful. Provide the rest. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you so much. And sababu atasi karmoko gana njentike kaiga andendo chomonto naro ku Rebecca Bieki ruru emia. So mwali singi mia tatu cheo ranganda tukoligi 84,700. Gejendra kona buganda kama tango. Good. Eka ndani ngora. Eka bana na ye challenge guest moino. Challenge guest. Challenge guest. Challenge guest meet. Na basani bana. Kamaranche tuendelee hivyo and then itakuwa iko sawa. Hiyo ndio kwa Francisca Kebabe emia. Thank you so much. Kero mundo na watoka na kuruga. Every little given is a count. It counts a lot. Sawa. Yeah. Mongi bantu bana tuskainu na mongi you've never let me down. Just like God has never let me down. Tiga to gendere your request my command wachakera chinse chiga paka ekero tukora kartando tote wana koranje announce sole we are supporting our pastor today. Thank you. Na boigo ntogenda kube kurega na mwanzo mwana tokwa kachisimi chino bochi bwatande kwa na kiromonto na saba sisi. Thank you. Tano chamu teto so abakuba kugenda intina no tugotikaraga tubato murandie and then God, I have good news for you. I have very good news for you. Those kanoni da kayamo ekaraiga mtuno toko vera chingaki chonskuru kwa Mkate Enock, the best brand in town.